Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya asin pangyayari hali sa satong kapalibutan. Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Weekend 16 kan Abril taon 2021. Kabangaan na naman po. Tapos na kabanga kan primerong kabtang kaining taon. Madalion ang dalagan. Halos kabanga naman kita kaining taon ano man eh. So primerong 4 na bulan patapos na sa ika-4 na bulan. Na sa ika-2 semana na kita lapwas na. Time flies so fast enough. Pero mapuluton ining COVID. Lalo po na nagtataonin peligro sa satuya. Kaya ansamuya pong pangapudan. Padagos kita tabi na mga G asin manarig day magpuknat sa pagtiwala pakimaherak sa amang Diyos. Na ang mga naghihelang magkaburulong na. Asin kita po na pinagbibiyayaan ng karahayan ng salud. Padagos kitang protehiran asin magamit ta ini sa katuyuhan kan sa tuyang amang Diyos. Minarespeto na naman kita sa lambang miyembro kan familia asin sosyudad. Sabay ang paglaom na yaon kita gabo sa ligtas na sitwasyon. Sa tahaw kaining pandemya. Sundo kitang alas 4 nin hapon Bicol Target. Sana po sudakul na paraan tabay kasubago igwa maning natada. So mga dagit sako tangaya Duterte ngayaan okay lang. Ipalsok na gayud ang radyo man ano ay naman nga Duterte naman pro Duterte nga yan. Magandito ng parang tabay tadi. Iuyam-uyam masinda. Ano man yan? Ay naman si Duterte nga para muda nga yung presidente. Ano yung palsok ng radyo dahil. Nakadito ng paradangog ta. Ay, ano tabi ang meriendahan nindo dyan, ha? Mantang kami po padagos ang pagserbisyo sa Indo. Asin kamo man dyan, sibut siguro sa pagpreparar kan pamanggihan. Mag-iriba-iba kita, nag-iimbitar kami. Sundo alas 5 an hapon, Bicol Target. Katuwang ko dyan ang sa kuyang mga katropa sa news team. Si Giomar, Jimmy asin Al, sa kuyang mga kompadres iyan. Katuwang si Ans Galero, si Renz Luna, Buda si Luwens na Barsena. Sa Manibela, si Henry Boy Mata. Technical control yaon dyan. Ang sa kuyang favorito. Miss na miss ko ni si Manny. Hanggang kang sign off, Manny. Alang hiya kasi kang palibre mo. Bakit simpuhan ta ka ba yan? Matitsimpuhan da ka man hindi ka makakatakas. Kayong dalaw ni Tabaksuy. Manity in the house. Ang marami na pong naiintriga. Gun mong gayon kan ngaran mo man no? Manuel Tutaniez from Barcelona. Alaga naman. Foreigner na foreigner. Manuel Tutaniez from Barcelona. Sorsogon. News Direct Edwin, pag-araw kaining oras, diretso ang palagatak kan Olivetti. Mga teklado kan iyan na pang museo na talagang malalaoman na makinilya. Dakulo ng history an uminagi asin saksi an makinilyang iyan. Both an history kan Legazpi, Albay, Budabilog na Pilipinas imaging kang kinaaban. Dakol ang pinagprodusir ka na bareta istorya kan makinilya, mahiwagang makinilya.
Di ba? Siyempre, nakamonitor man si News Manager Mardala and yaon sa Production Center ang samuyang AM ang Angel ng DZGB, Angel Mustaza. Katuwang si Arven, buda si Richard. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Good afternoon from the Philippines, Bicolandia! Pati na po sa mga yaon man dyan sa manlain-lain na kantukan kinakban, nadadangog kita nahihiling worldwide, netwide, on air, online, laban po ang DCGB. Good afternoon from the Philippines. Sige, diretso na kita kan mga istorya, dua tulos na impormasyon. Ali dyan sa luwas. Aramon ta, istablistan linya, i-connectar tang maray, nakatutok na. Luwens Nabarcena, good afternoon, go ahead. Salamat tabi, Sir Pio. Ikurab naman si Kapitan Henry Asejo kan Barangay Bunot, Legazpi City sa presenteng kamugtakan kan sa indang barangay pagkatapos na sumakat na sa 9 an sa indang aktibong kaso ng COVID-19 sa lugar na sa indang nasasakupan. Ini makalihis na ipagunambita ni Asejo sa pakikipag-ulay sa iya kan DCGB News na supid to digdi palantabi, Sir Pio, ubos subilog na pamilyang nasa sarong harong sana ang nagkaurula kita nin COVID-19 kung kaya nahatid sindang marhay sa pangyayaring ini. Di nagkatotoo na, so sa tuya baga ka itong pinagpapara paluwas na comparative analysis so nangyayari duman sa Metro Manila, iyo naman ang existido digdi sa Legazpi. Roger. Sa laog na kan familia, buda sa workplaces. Roger to that. Sige. Maski siya, gari nagdududa na kan pagparakaskas kan urolakitan, kaya nangangapudan siyang maadalan asin maipasa daw sa Genome Center ang mga samples kaini para maaraman kung may variant na nakalaog sa Bicol o daig. Kaya susug kay Asejo, nangangapudan siya sa iya mga kabarangay asin sindaman magiging istrikto na sa pagpasunod sa minimum health protocols na ipinagpapautob kang gobyerno arog kan pagsulot ng face mask sa luwas, pag-obserbar ng physical distancing asin iba pa may kinaraman digdi ta iyuman sa na daw ang makakasalbar sa gabos para dai maulakitan kan virus na ini maski nga ni oro-otro na daw sinda maski gasgas na nga ni daw sa indang pagiromdom siya manggiraray nagpapataonin na abiso sa iyang kabarangay na iyo sana ang makakasalbar magsunod sa gobyerno. Sige. Yan tabi, Sir Pio, ang magdagdag pang istorya hali sa Barangay Bunot, Legazpi City. Ako po, si Luwens Gursi Barcena. Salamat, Luwens. Saro na pong kapitan kan sarong high risk area na pinag-consider kan Department of Health anang ngapudan na isumitir na sa kaitaasan kan DOH ining mga samples na nangyayari kan paglakop kan COVID-19 tatibaad kon yao na sa Philippine variant. Yan, sarong kapitan na po sa high risk area, Legazpi, anang ngapudan kan siring na bagay. Tadyan sa lugar ni Kapitan Asejo, sarong pamilya na, pamilya, laog ang nag-uurlakitan, ha? Pareho na ka nangyayari duman sa Metro Manila. Sige, Doro, diretso ka ng istorya. Establish natin ang linya. Aramon ta, dyan sa 1st District Kanalbay. Taud-taud, bibiltadahan tang report na ni Luwens. Meantime, 1st District, kumpadreng Jomar Marhay na hapon. Go ahead na. Salamat pa rin sa iyo. Maray na hapon sa mga parantabay. Ito, sa 1st District, ang nagpositibo general daw. Pero sa tuwi, sa tuwi dahil pagkitang nakukang informasyon kung kung sisay, kung basta dahil kita mas kita ng pigapaluwatan lokal na gobyerno kan tuwi. Sa syudad kan Tabaco, ang nakalista sa DOH Bicol, apat ang nagpositibo ko niyan. Roger. Pero digdi sa pinaluwas kan Tabaco City, local government, tulo sana ang sinonsiderar ninda na taga-Tabaco, ang sabi, tigritag susaro, pasiring sa ibang lugar. Ay, yan. Sige. Aha. Ang tulong ini, garo miyembro magkisarong pamilya ini,
Sarong familya man. Oo. Mm. Sarong 62 years old na babae, taga barangay Tagas Tabaco City, daing sintomas, gustong sabihin, produkto ini kang contact tracing, Iyo. na-expose ki 5770 na taga duman man sa barangay Ninda. Mhm. Sarong 13 anyos na babae, taga-tagas man, produkto man kan contact tracing kay 5770. Mhm. Sarong pang 37 anyos na babae, taga duman man sa barangay Tagas, produkto man kan contact tracing kang 5770. Saruan gikan, ginikanan. Ini si 5770, nagpositibo ini kang Abril 9 na sarong 59 anyos na lalaki na taga barangay Tagas, sa Tabaco City, sarong lugar, Iyo. naghilang ini. Ini ang may kamatayan. Naghilang ining pizza tres, tapos pig swab na katapos kayo then nagluwas na positibo. Nag-contact tracing, itong sutulungan niya na positibo, na nagluwas na positibo. Inako. Pwede tang may konsiderar pa din na nasa saro sa nagasidang lugar. Iyo. Primero, sarong barangay, pagka nga na sa loob sida kan sarong arong. Mhm. Sa Banwaan kan Bakakay, may duwa man na nagpositibo ko niya daw. Mhm. Saro ining lalaki, 35 anyos, taga Lower Bunga. Government employee. Close contact ni 6104. Si 6104 tabi ka rin tiyo, Mhm. sarong security guard na taga barangay Arimbay, kan Ligaspi, Yan. na nagpositibo kampit sa 14. Taga Barangay Arimbay. Security guard kang GSIS. A security guard kan GSIS. Iyo. Taso GSIS baga sinarada ka nakalis na mga aldaw. Oo. Roger. Ining positibo sa Bakakay, ito nga rin nabangit ko kasubagong 35 years old na lalaki na taga Lower Bunga. Mhm. Uda-unay pang saro, 44 anyos na lalaki mo na taga Lower Bunga, government employee man, contact man kan si Q dyan sa Ligaspi. Iyan, aha. Sabi ni Mayor Binky Romano, mga taga GSIS man ini. Ay, sarong workplace, ano? Oo. Balik dyan sa Ligaspi, nakuha sa virus, presidente kang Barangay Bunga, Bakakay, Albayan. Bakakay. Oho. Daing reasin din, daing sintomas, produkto man yung sabi pa di kang contact tracing. Mhm. O yan pa din mga kaso kan COVID-19, digdi sa First District, kan Albayan Gonja na Aldao, Jomar Dian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar. Nagbabalik kita man ni duman sa narumduman mo kan ECQ so kita sa na sa luwas baga. Arog kaan oral daw tabi. Nagbibilang ama kun Diyos kahiraki man sana pumundo na ini. Nagbabalik na hindi mo na mamasidan man sa rundown kang programa tapon aga sundo hapon sige na naman ang bilang niya to taod to bibiltadahan taan. May report muna dyan sa luwas. Si Ans Galero. Establish natin ang linya. Aramon ta. Ala dyan kay Ans. Marhay na hapon na. Go ahead, Ans. Yes, marinapon na sa tiyo, marinapon sa mga panantabay, sa mga dagdag man yatong bareta, matapos na isa-irarom ka na lokal na COVID-19 task force sa lockdown, na sanggunian panlungsod kay Legazpi, dahilan nga isa may isarong empleyado dyan na nagpositibo sa ilang na COVID-19, tulos na nagkaiguanin espiritu saan mga nagkaperang ilihidong opisales sa sanggunian panlungsod para makapag-test kontra sa COVID-19. Sa inisan na impormasyon na nako akan DCGB News, nag-negatibo sa saliva test si Vice Mayor Bobby Cristobal, asin man si Councilor E.G. Ohana na yung nainot ng nagpa-saliva test ko sa bago, tangan ina maaraman daw kung talagang may infection man sinda kan COVID-19. Matapos nga ni-confirmaro ni Alcalde Noel Rosal na nag-negatibo ang saro sa mga empleyado kaini, alagad din naman pinag-specify kung kay Sisay o kaya kung sa mismong opisina talaga ka na SP Legazpi. Sa ngunyan, nagtaong asigurasyon ang konsehal na si Konsehal Ohano sa lambang mga Legazpeño na daiman dapat din ika-edit ang mga Legazpeño may kinaaraman sa presenteng sitwasyon na ngunyan kan sanggunian panlungsod kan Legazpi
Ilan sa padagos naman ining pinagmamonitor kan lokal na COVID-19 task force. Ang iba pa nindang pag-iribang mga konsehales sa Laogan Sanggunian Panlungsod ng Legazpi naka-schedule naman for swab testing as in iba pang klase ni na okay antigen o kaya saliva testing tangani na maaraman kung sindaligtas o tai sa helang na COVID-19. Alagad sigun kay Ohano, medyo makakahangos-hangos man daw ang mga ini dahilan sa kan mga nakalihis na semana dahil naman nagpaparapasiring ang mga ilihidong opisyalis nato dyan sa SP Legazpi Hall mismo dahilan sa under renovation man ini as in sa presente sila nagkukondusir ka na sa indang regular na sesyon sa sarong pribadong lugar digdi sa syudad kan Legazpi. Sa muna nagpagirumdum si Ohano as in man si Vice Mayor Bobby Cristobal sa lambang mga Legazpeño na dahilan nga ni isa padagos ang paglangkaw kan kaso ni COVID-19 sa syudad kan Legazpi dapat daw naman dinoron ang pagsunod sa minimum health standards tangani na malikaya na ang pag-lockdown kan mga opisina, establishmento asin man ang paglako pa kan mga kaso ni COVID-19 sa mga bara-barangay digdi sa tuyang syudad. Roger. And sa piyo ang mga impormasyon pa halis sa Sanggunian Panlungsod, Ans Galero, DCTV. Salamat tabian sa mga istorya. Magturugang iyan na puro reports, ano? Bebeltadahan tayo, magkakaigo kitinin rundown analysis. Pagbuting kay kan istoryang yan, kas kamugtakan tadigdi. Siyempre, ilawag ta muna si Kumpadring Jim. Bago kita mag station break, buda time check. Aramon ta muna, establish natin ang linya. Okay ang linya mani, hindi na putol. Dumang kita sa 3rd District Canalbay, Kumparing Jimmy, go go go. Yes, so salamat Abi Pade, maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, nagahalat na sanakan na pinal na schedule, katatapos pa sana, 100% na Pade, pagkakakongkreto kan Salugan, Libod, Bypass Road, Yan. magkayuno na initabi Pade. Roger. Mahiwasuno na tinampo 4 lanes ini so dating maalpogon lubak-lubako na inopening na tinampo ngonyan tranquilohon na tabi pa de aga-agihan magin paglakaw-lakawan walking jogging puwerte hono na ini sa pagkagamas kibang gitabi pa de Yes. magpondo man sa Libod ang walang parte kay ni kung going kang Legazpi tinarakod na ini ki solar panel. Yan, well lighted na, so left portion kung an gikan mo, halik ka sa 3rd District. Correct. Matati ko ka pawawala and naagihan niya ito ini kasubanggi pwerte hono na pa de. Talaga kung naman. may kabit-kabitan ka digdi ayoso na. Yan. Safe na. Sana, iyan na mga solar lamps dahil paglastikohon. Sana dahil. Ang Oho. taro lang na naobserbaran niya to, the left and right bagay ni. So right portion, iguanan nin mga poste, iguanin na ilaw. Naiapot niya to kay Alcalde Caloy Baldo, kung natataso right portion, dahil pakilaw. Iyo yan ang dapat tayong may hapot sa probinsya. Tayo napot niya to, kung sisay nagbuktak na kayo ni, so provincial government, Yes. meaning right portion kan tinampo, pero kanabugtakan kay poste ilaw, dahil man wala man ilaw. Borang ilaw. Oho. Okay, Iyon, ining left portion na igwa ng mga solar lamps, DPWH sa nagbugtakayan. DPWH, Oho. Second Engineering. Oho. Yan, tibaad kung Second Engineering, ipauta daw yan sa Second DE Manangad. Ano? Sukuan Kumpadring Jimmy, igo baga dyan yung portion na hali kang 3rd District, mawala ka na, palaog na dyan sa Bypass Road. Igwa pa dyan ka ito ni nagkapirang metros na dai pa na konkreto, ngunyan gabos na yan konkretado. Konkretado na pa rin po. Yung pigsisikidan. Very good. Very good. Maliligo na. Pwede na mag-jogging dyan ang Ay, Diyos ko, pagkaga. pwede yun natabi pa rin. Tapos natutumbok mo magayon na view kan bulkan Ay, mayon. o bulkan mayon. Yes, oho. Bastang daing dampog. Oo. Dabis-dabis. Ang Lalo na pagkatapos sa pagkaga. pagkatapos sa pag-jogging halimbawa hapon, ma-drop by ka na duman sa Kekois. Duman Kabisado mo, Waray. sa pwesto ni Madam na Grahida. Nya. Aho. Iglesia sa Udan. Naradyang. Oh, Yeah. diyan sa may engineering niya sa gilid. Amo. So, diyan. Oo. Yo. So, kuha na ini.
ready na inspection on saro man ini sa sabi na maabot da si Secretary Villar. saro ini sa bibisitahon, pero as of now dahil pa man ki pinal na schedule kuno rin madigdian na sekretaryo kan Departamento kan Obras Publicas tabi pa de. Roger to that, kopya. So yan tabi pa de sa to yung mga Kumpadring Jim, go. ano day nagkalintar so payo ni Congressman Didi? Si Isay ang nag-installar kaya nabungkal na natin. Magkonsilon pa dita. Oh. Habang nagko-cover kita, nasampangan kita kan live pa ito. Iyo. Bigla sa nang natukas, nawara so itinapok duman sa likuran. O garo baga so binungkal na lukdo ki bote. So mga tubo, Iyo. nadaragabos. Iyo maray nga ni tadayning na umbalang itong tubo. Anong naipade? Oh. So tapos na, maiwason ba ito na tent? Igo ang mga firemen duman sa likod. Iyan. Duwa na sa kluban palan duman. Gari sa upon, nakadakop kiupon baga. Kupon. Dahil ka makahangos pati, Ito. palpog pati duman sa likod. Jesus, di paano na-rescue ito? Bisigan, basta ko na mo, so din ako pag sinakloban na baboy ramo. Yan. Oh. Sige kara magkamag. Naghanap ka ng lusutan, luluwasan, napluso na ka nakaluhan. Dahil nagkuhan si Congressman Didi mo na si Mayor Pat. Sisay Force ang nagpulukarkaan. Force major, ito dahil man ito expected na araw ka to. Nagiulog na sa nasoko. Patapos naman pati. Iyo. Ang tiniskutir ba kaya ni Fire Chief Imbang. Oho. So mga inadala niya manungod sa pag-akudir sa Iyo. sa mga disaster. Mhm. So pre mga Pig-speaker niya paano taan an pagkaisi baga paano kan tao an limitado sa nasa ngaya bombero sa pagkuan sa na Oo, pagsumpit ning kalayo. Gulpi ang responsibilidad ka Gulpi. fire. Aha. Grabe ang inadalan kaan. Grabe Aha. pag-rescue yaon diyan first aid gabos. Modernisasyon pati sa mga topic niya kasabago. Binungkal ka na. Bigla sa nang luminiwanag sa langit. Ilingon ba? Iyo. Nawara sa na sa cover. Binungkal. Uyo, Parang nga ning, dahil nakantos duman sa mga nakaparadang mga Bihikulo. presyon na mga bihikulo. Sigurado, may mapapasa duman. So, mga lansa ang tubo, Sure ball ito. uminog pa duman. Maring nga ni, sampangan sa nakan mga auto, uminog Yeah, pa. May sige. nasaklo ba na duwang Bureau of Fire Protection? Ito sa nagkamag-kamag. Sige. Jimmy, nasalita din si Jimmy yun. Thank you so much, kumpadring Jim. Ito, di ba tadatan ng mga istorya nga. Meantime, ito pa, nasa oras pa kita mani. It's 4:36 nin pagkahapon. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan tapos ang laban. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Markaban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Markaban GT Disinfectant. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours. Laban sa amoy pawis. Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Webes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sumali sa magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000
pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1 milyong piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibig sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kang programa ang Ramon Niato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand, biggest to 120 pesos savings! bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Namipidan sa albay, dinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family. Dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. Nido Jr. Para sa kaakian na sa Rojas tatulong taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Iguaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ng negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Convincing. 15 bago mag alas 5, 15 man su positive ngunyan sa Legazpi. Nagbabalik sa satuyang memorya. So dalagan kan panahon kaidto man nakita na sa enhanced community quarantine. Pero medyo ibang yan kung mamasidan nindo kan enhanced community quarantine bako arog ka ining sunod-sunod na aldaw na double digits man Kaya ito medyo may pag-ultanan bago mag-double digits, ngaya saro, 2, 3, 4 na aldaw, ini iba. Ang pag-ultanan sana sarong aldaw, paminsan nga ni dai. Double digits, kanakaagik 11, nagpahingalo 8, sunod ang tulos gunyan 15. Iguanan ni nangapuda na kapitan, si Kapitan Asejo, na kung mapupwede, verifikaro na inikan Departamento de Salud kung ining nangyayari sa to na paglakop hawaan kan mga COVID, iyaon na so kaparehong variant sa Manila, Philippine variant. Taang sitwasyon ngunyan sa mga workplaces na Buda mismong sa harong mani. Sa harong narumduman nindo ka ito, we will backtrack several weeks ago. So DOH baga nagpahayag na igwang pag-aadal so IATF na maski sa harong magkaigwanan nin pagagamit nin mask
pigkorontra baga ito. Ano, pigkorontra? Ano na ngayon ining IATF maski ano-ano na sana ang luluwas na patakaran. Anday ta naintindihan man so pagkapara kontra ka ito kang kadaklan, iyo nangun yan ang nangyayari baga, bako? Tayo na IATF, daiman ang mapaluwas nin patakaran, kung daining medical as in scientific basis. Kita madali sana tino sa mga patakaran kang gobyerno, tapartian kan sa tuyang pribilehiyo, demokrasya. Pero ang sa tuyang pagtino, ang pigbabasaran ta, so limited capacity ta sana. Na so nakakaisikan sitwasyon, mas mga eksperto sa to, kaya iyan, minapaluwas kan arog ka na patakaran. Now, so patakaran ngun yan, napigasabi ka ito ko taanam na maski ngaya sa harong magmask, inda ko kung diit-diit ngun yan, ang iba marilisar naan. Tangon yan bagaan urlakitan sa harong na. Enot na nagbutuan sitwasyon na inidigdi sa tuya, na nakariparo si Alkalde Crisel Cantabaco. Gari nga yayao na sa mga harong ang pag-uulakit. Sa Manila nangyari ni kaya baga biglang nag-itaas ang numero duman sagkod na sinda pinagsukluban kay ning quarantine bubble, MECQ bubble. Yan. So ingat po ta nanataon mismo nang ang gobyerno uni po sa satuyang pagsasaligsig, ang Department of Health and FDA maging ang opisina kang presidente, enot na bagang pig-isplikar ini, mag-ingat kita nin todo tananata, ang bakuna, daita basta-basta iyan, makukua, dawa igwa kita nin nakariding pambakalyaon sa bangko. Sa mga government banks niya to, buda sa satuyang mga international monetary partners, ready. Pero ano ang problema? Natata, bako arog ka ini kakaskas ang pagbulos kan mga bakuna sa Pilipinas. So mga dakulang abantidong nasyon, ki-corner money, ang mass production kan bakuna. So mga darakulang pharmaceutical firms o piglak na ang kontrata kan mga darakulang nasyon. European countries, Estados Unidos de America. Iitong sa mga nasyones na nakakaprodusir kan bakuna, daiman ngo na basta-basta minapaluwas kan sa inang bakuna, tapig ienot ninda so sa inda man na sa diring survival. Nya kita na mga nasyon na maluya, third world country, we are at the mercy kuno arin maturos-turos ang over-demand kan supply kan bakuna. Kung tumuros-turos na itong sa mga nasyones abantido, dispis na mabulo sa tuya na saradit na nasyon. Remember so pahaayag kang presidente, di natin alam kung kailan yan bababa dito sa atin. Kaya yan po tabi, ingat matindi ang sitwasyon. Bako ini karaw-karaw. Maray nga ni tada ikita ngunya nagla-lockdown. Pareho ka nakaagi. Nata, the logic here is araw kay ni. Sa totoo lang, dai na kaya o kunday man, madidipisilan na kita na mag-survive. Taan mga lokal na gobyerno, almost depleted na po yan kan budget. Kaya bagan pigre-recommendar ngunyan, granular lockdown. Kung compound sana sa sarong barangay or purok. Bako na araw ka ito, taday na kaya. Day madalagan ng ekonomiya, can just imagine, mag-lockdown halimbawa ang siyudad kan Legazpi, paano na sumapadyak man
paano na sumakayod sa tricycle, paano na sumatrabaho sa mga pribadong establishmento, daing sweldo, daing kayod, daing income, daing hanap buhay. Kaya ang pakikiuron sa nabagangon yan, kan mga lokal na gobyerno, limitaran nin todo ang pagparaluwas o pagparatiripon mo na. Kumbaga, so basic mo na, trabaho, pagkabot sa trabaho, takaipuhanan, igwa kitang trabaho mo niyan, both public and private. So physical distancing asin ang paggamit din mask, paghugas ning kamot. Yun lang muna, tabi. Aday taaram ko na rin makalmada ini. Nagbabalik kita duman sa sitwasyon eh. And it's mas maringgis ngun yan. Inda ko naman sa aga, iparayo kay malayo, sana po. Day mag-double digit na naman. Yan. Dipisil. Although, igo bagaman ini nagsasabi na, tibad nga pita panon, matuod na sana ang tao sa araw ka ini, di ba? Garaw na sana mambaga so, ano ba yan? So, ordinary yung flu, so, ordinary yung trangkaso. Ang problema sa napaano ka ini is, yung periodo kan pag-quarantine, so ia-apartar ka sa komunidad, buda so aktibidades kan komunidad, apektado. Hello, marahay na hapon. Hello, marahay na hapon po. Opo. Lockdown po ba sa Legazpi? Dai po. Taga-sain ka po? Taga dito po sa Anislag kasi yung anak ko po natrabaho sa Legazpi. Daing lockdown, period. Maraming salamat po. Maraming salamat din. Yan. Good afternoon po. Sige, yan. Yan naka. Daing lockdown, period. Ay, naga. Sa pangarap po kang bilog na puwersa, si Jomar, si Jimmy, si Al, si Ann, si Luen, si Renz. Sa technical control niyan, si Manny ang kasabay ko. And sa Manibela, si Henry Boy Mata. News Direct Edwin, News Manager Mar, and Arvin, asin si Richard. Siyempre si Henry Boy Mata sa Manibela. And Bunjing, si Padignal, si Junapolis. Kami po naglalaom na sa laong nin sarong simana. Tawan mi naman kamo ning serbisyo ang kan Bicol Target sa abot kan sa mga makakaya. Happy weekend po. Ingat, manarig sa amang Diyos, asin mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB, ang sa inyong kadamay. Sa